Nigar, vení. Yo te lo ando. Ok. Yo también. ¿Qué cosa? Ah, un cofre. Esquivo. Me atoré. ¡Ah! En tu casa cerca. ¡Una linterna! Hola, amiguito. Muélete. Eco, comidita. No, yo no quiero una flor. A bailar arriba de esta piel de lobo. ¿Dónde estás? ¿Dónde estás? En la otra casa, espera. No. No bien, corre. Que me acabo de entrar. Ah, sí, aquí está. Saco bueno. Uy, yo también quiero un saco bueno. No, yo porque talo la madera. No, tú porque talas la madera. No, lo agarro yo porque yo traigo un montón de cosas como este, mira. A ver, ¿Qué? yo lo agarro, yo lo agarro. No. Ay. No, o sea, Matante es la misma cosa. no, porque esta llega hasta 115, no sé. Sí, pero no talas madera tú. ¿Eh? No talas madera. Sí, ¿qué tal, Esta va a servir. En el día 2 vamos a ir a agarrar, no, vamos a ir a agarrar cosas para ir a traer el niño. No vamos a ir a quemar al niño. Ah, no, aquí no es. Acá. Con esto puedo craftear una mesa de crafteo. Construí un mapa. Construí un mapa. Tesoro. ¿Dónde está? Hay un diseño en el suelo que decía que había un tesoro por esta parte. Es el tesoro. Uy, me llevó la cosa donde está el niño. ¿Qué?
¿En serio? ¡A la bestia! ¿Qué es esto? Un mapa de crafteo. No. Construí un mapa. Para que estemos viendo. ¡Ah! Ahí está. Bien. ¡Ah! Me siguen unos lobos de mi Wikileaks. No sé de qué país son, pero son de mi Wikileaks. De Perú. Ah, yo pensaba que... ¡Un revólver! Es lo que yo gané. También yo. Ahí disparémosle a los lobos. Ustedes me dejan, porque yo quiero que me dejen. Vale, ok. ¡Ah, déjame! Este lobo tiene la llave o tal vez el otro. ¡Junior, no! Junior, ¿te recuerdas ayer? Anda donde los vendajes. Si te recordás. Más no están siempre en el mismo lugar. Lo sé, la llave. Revivime. No tengo vendaje, pero Lo sé. Pero ¿por qué no puedo correr? Mira, voy a ver esta caja si hay un vendaje, pero que sí. No. Hay que hacer una camisa. Me va a cocinar el ciervo. ¿Qué es? Ya está de noche. No me vayas a meter para la fogata. ¿Cómo no? Te das un montón. ¡No! ¡No! Yo no sirvo para la fogata. Pero voy a poner. Estoy como... Cuando se haga de día. Cuando se haga de día. Voy a ir a traer muchas Estoy cosas. acostado. Cuando se haga de día yo voy a ir a buscar las cosas para la fogata, ¿ok? ¿Y el niño dónde está? Ahí está. ¿En tu saco? No, Ah, no. aquí está. ¿Por qué no agarramos al niño y lo ponemos para la fogata? Buena idea. ¿Cuánto sirve? Espera. ¿Dónde estás? Aquí estoy. Ah. Sí, pero ¿cómo te mataron? Pato, tenías un revólver. Ok, voy a buscar un... También me mató, no hemos explorado. Por allá no. Voy a buscar... Sí. Por aquí no, porque aquí en un mapa parece que no hemos buscado nada. No hemos... Si llegamos al día 99, me dejan 45 likes.
Vamos a ver el mapa. ¿De dónde está? Ahí está. Tal vez ahí hay vendajes. Anda donde la Fela Wingra. Aquí un cofre. Un lobo me está atacando. ¿Ahora qué como? Estoy corriendo, Junior. Espera que agarre allí cartucho para fusil. ¿Por qué no puedo dejar de correr? Ay, eso no. Ahí hay otras casas, espera. Hay de todo menos vendaje. Hay de todo menos vendaje. ¿Qué encontraste? Espera. Vendaje. No, fusil. Uy, ese fusil me lo das y yo te doy el revólver. No, ya ando revólver también. Yo quiero el fusil. Te voy a dar aquí balas para revólver, te las voy a dar. Sí que sos bien africano. No mentira. Coleme, está allí. Aquí está lleno de lobos potentísimos. Parezco que estoy durmiendo. Che, literal nada ahí. Hay todo menos vendaje. Solo falta 10 minuticos. O no lo sé. La noche se acerca y yo estoy mimiendo. Apúrate. O saco mi revólver. Espera. Tal vez esto funcione, espera. Mi revólver sabe a carne. Este revólver que tengo acá. Este. Sí, lo sé. Apúrate. Creo que ya. No voy a estar aquí por unas horas del mapa. En el juego. Eso es vendaje. No sé. Sí, sí. ¡Vamos! También yo allí saco una. Espera. Hay que agarrar las municiones para el revólver. Yo no las quiero. Y si te doy mi revólver o me das mi fusil o me das tu fusil o te disparo. Si me puedes matar. Es verdad. Entonces, ahorita tengo que ir a buscar comida. Vamos a matar lobo y... Hola niño, vete a dormir. Si no duermes te voy a dar con mi revólver. Niño, duerme. Ok, ya.